Dwi wedi cael hyd o rhywbeth fan hyn. Bydd Martin yn gwybod lle mae bwlch gorffwysfa Nant Peris. Pawb yn gyfarwydd y bwlch ar y ffordd i Llanberis. Chi'n mynd o lawr yr all, lawr y bryn. O, mae'n hyfryd, lle hyfryd. Enw y lle yw bwlch gorffwysfa Nant Peris. Yn dweud rhywbeth am gwrach fan hyn. Yr hanes oedd bod ganthrig oedd enw'r gwrach yn dwyn plant a'i cuddio cyn ei lladd a'i bwyta mewn ogwf yng Nghwm y Rach. Dim nebell o le mae Pont Gromlach. Yna enw neis. Yn y bwlch fan'na, Pont Gromlach. A mae stori fan hyn, mae'n dweud fan hyn, stori grach gyda, beth yw cwestiwn mark yn Gymraeg? Gyfynod. Gyfynod. Stori grach. Tynnu fe spector. Hanes arall. Trai fe ni ffonio'r waig gweud bod awr yn diweddar. Dyna, dwi ddim yn hanner byd. Hanes arall. Y byddaf yn hoff iawn o feddwl amdano wrth yrru i fyny'r bwlch. Yw'r un y glywais lawer blwyddyn yn ôl erbyn hyn. Teithiau dwy leian. Leian? Leian. Teithiau dwy leian. Le mae nawr. I fyny'r bwlch pan redodd ei car allan o betrol. Ger Pont Cromlach. Buont yn ffodus i gael ei cludo i Fodirdy. Pwy sy'n wedi trwsio'r to? Neud y mistake? Wel, neud y trwsio'r Roedd hi'n hoff iawn o'r gair newydd i fi, Modirdy. Garage. Modirdy. Neis. Gair neis. Wel, buont yn ffodus i gael ei cludo i Fodirdy yn Llanberis. Ond mawr siom, nid oedd gan perhennog y Modirdy yr un can petrol i'w roi iddynt. Ond gydag ychydig o weledigaeth, fe gafon fenthyg un bot dan gwely. Wedi cludo'r petrol yn hynod ofalus at y car, a dechrau ei dywallt i danc y car, pwy ddaeth i lawr y ffordd yn ei Austin 7, ond un o weinidogion y Methodistiaid. Stopiodd a dod allan o'i gar yn edrych yn syn ar y dwy laiad. Ac yna, gan roddi ei ddau fawd ymwgwedi ei wasgot, dywedodd, dwi ddim yn meddwl fawr o'ch credwch chi, ond jawn, rwy'n i'n edmygu eich ffydd. Dwi'n eithaf dda, dwi'n meddwl. Roedd yn werth gweud prynu hwn. Darllen y stori fan'na.